Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Toi iban aijja areggwá hóbor loi házir ói giyé ibar mazé. Toi iban házir óire, ahérottún, Raciyar de Yukreinor babote beca beci zoruri hodún hóbor asé, jong bon óibar babote Raciyar de Yukreinor babote. Inor babote hoiyum, iban cúruttu kintu onorar Gazar Filistinor babote beca beci riport ókkol asé, inore hoiyum. Toi iban ahér foijjonto hámaka sai, beca beci zoruri hóbor aijjar. Toi iban házir Fransor torfóttu onora foila cúruttu ziyán dekó riport de, Fransor torfóttu iban Filistini manúic ókkolore ze zulum ín gorédde asé, ze bortau gín gorédde asé Israilor torfóttu, inor hélaf hoiyé de. Israile ze Filistini manúic ókkolore goré, ín óilde bilkúl insaniyotor hélaf, dito hélaf. Kintu zin Filistini manúic ókkolore Israile manúic uddá no buzér, mani insán no buzér. Kiyólla noóile insánore insáne endilla ki gorí no fare, zulum bilkúl gorí no fare. Ótolla bóli Israilor torfóttun Filistini manúic ókkolore insán hísabe ham gorá foribó, kanunor uore ham gorá foribó, hoiyóre hoiben. Ar hás gorí ibar torfóttu hoiyé de Filistini manúic ókkol, Gazar manúic ókkol zedún asé eduggún endilla Fransor mazé refuji hísabe tákito saádde óile bekkún aiyóre bekkún táki faribó, tarálla bóli Fransor doroza kúla, en hoiyóre hoiyé, mani Fransor presidentor torfóttu hoiyé. Toi iban ítara en hoilé faribó de, onora hoi faro, añí hoi fari, fura duniyar maincé hoi fare de Filistini manúic ókkol endilla zaito bóli agagura zai faitto, ítara edin zan no moitto. Ítara sirif nizor zagattún no loredde, bilkúl no loribo ítara nizor zagattún. Buzó né bái, ena Filistini manúic ókkole fura duniyai hoi fare. Kintu magile bóli, hoilé bóli, lalsi dile bóli, honó decor mazé Filistini manúic ókkol no zaibo, nizor decot tákibo de, mora foilleyó nizor decor bútore moribo de. Toi iban ekkán sobse beci dhoóñr sintar hóbor óilde, iban riport mutabek iban 200or uore lóti Filostinor mazé ehón manúic ókkol fuain só mara giyé, er bútore 200or mazé 100 lóti gura fuain asé. 200or uore manúic ehón Gazar mazé manúic búkor zoriya, hánar zoriya, hána lok no faiyóre iban mara giyé, er bútore 100 lóti gura fuain asé 200or mazé. Toi onora báfa, Gazar mazé hondilla búk báiyain zeto to bari zar mumikká, mumikká aró beca beci manúic ókkol moredde, búkor zoriya lok fa zaibo, kiyólla hoilé ere hána goilto no de yíanolla bóli. Toi iban riportor mazé yíano aiccé, onora só riport arekkán aiccé de yíanor mazé, riport mutabek 2023or mazé zeéñtte Israilor torfóttu hámla cúru goijjé, abar sirif 2023or mazé mara giyé de hánar búkor zoriya sair zon, 2024 guñçar mazé mara giyé de 50 zon. 2025or mazé, 2024or mazé 50 zon, 2025or mazé onora só riport ziyán aiccé, yíanor mazé 143 zon, 143 zon 2025 iban. Dui lóile buzá za 2025or mazé sobse beci manúic búkor zoriya mara giyé Gazar mazé. Toi iban onora só lóile búkor zoriya manúic yían moredde beca beci ehón 2025or mazé, kiyólla hoilé agettún añára hána accíl, tarár torfóttu accíl, endilla golai faijjé endilla. Ehón zeto mazé Israilor torfóttu officially hána bondó gorí félai de, iban goilto no de. Goler din Israilor Yahudi ókkol rastat zaiyóre hóñsi féladde. Ótolla bóli ehón Gazar mazé ehón 2025 salor mazé beca beci manúic mara giyé, ehón sar motto aró mara zaibar chance asé, kiyólla hoilé beca beci Israilor torfóttu bilkúl hána ókkol goilto no de bái. Zin Arob dec ókkole, kessú dec ókkole natok gorédde, ottu hána félar fán gorí zin natok gorédde asé, endilla dec ókkol asé, onora riport ín deháiyum, video deháiyum, aijja yó endilla hána ókkol beca beci félaiye bái plane or ottu, endilla aijja yó endilla hána ókkol félai de plane or ottu, endilla video onora só. Toi iban onora video r fúañti ekkán riport hoi félai, video lamba no fán. Toi iban onora ziyán dekór ya map aiccé, map yíanor mazé deháiye de Israilor IDF or torfóttu map yían zari goijjé. Onora só map yíanor mazé alok alok lal lal fúra zin dekór bái ena alok alok zagar mazé Gazar, e zaga inor mazé hána félaiye de plane loi. Toi baade bái ena hána félaiye de dec in óilde, mani ottu plane loi hána félaiye de dec in óilde Dubai, la Jordan, Egypt, Spain, France, la Germany, baade Belgium, Canada, Netherlands. Endilla dec iín ar endilla tura tura kessú dec aró asé, ziíne Gazar mazé hána uottú félar. Tobe dec iínottú aholor mazé goruye muittó né. Border mazé endilla báiyain 5000 uore lóti terak tíya táke de, terak iín golai fán no farer tará. Tarattú eddur power nái. Gazar mazé border cross gorí edún edún hána, plane loi báiyain hodún hána loi zai fare. Buijjó né báiyain, terakor mazé na hána bekkín, hoddúr dur lamba lamba terak. Te tarattú ahol bóli, aholor mazé goruye muittó né, kintu na. Itarar ham óilde báiyain duniyaire dehón. Fura duniyar maincóre dúka don. Gazar maincóre modot gorí don, uottú plane loi félai don, hondilla duk gorí félair añára, keéngorí hóssa gorí, onde iín bekkín ki báiyain dúka don duniyar maincóre. Kiyólla tará sailé border mazé 5000 terak asé de, iín golaibálla bóli Israilore sap diyóre, iín golaito sailé fare, kintu tará Israilore sap no der. Aijja saf no donor zoriya Israile borabor jenosaid ókkol Gazar mazé gorér. Toi báin, házir ekkán sobse dhoóñr hóbor óilde, onorá sóbi ziín dekór, eçé fañs zonor sóbi óilde Israilor IDF or torfóttu officially elan goijjé de, e fañs zon Hamasor manúic iínoré mari félaiye engorí, endilla hámla gorí ítararé mani duniyaittú fúrai félaiye engorí báin tarár torfóttu elan goijjé. Israilor IDF or torfóttu elan goijjé de, officially elan goijjé kintu. Toi báin, sirif íin no, Al Jazeerar report mutabek, onorá report aiccé de, iyanor mazé só, Israilor torfóttu hámla gorónor zoriya 14 zon lóti Folostini manúic mara giyé, er bútore endilla no zon lóti endilla hána sura táki giyé de endilla manúic, ziín hána sura táki giyé, taráre hámla goijjé, hámla gorónor zoriya no zon lóti manúic eçé mara giyé. Yar total 1700 mani 2000 lóti ehón borabor hána sura táki giyé de endilla tíyat mazé Israilor torfóttu hámlar zoriya total manúic mara giyé báin. Hozon? Endilla 2000 lóti. Hána sura táki giyé de búkka manúic báin. Toi báin, eçé kintu hánar búk, hána hái no farónor zoriya, eddur uaicca tirícca 200 or uore mara giyé total manúic. Toi báin, Israilor torfóttu aijja hámla gorí 14 zon lóti manúic mari félaiye, er bútore no zon hána sura táki giyé de endilla manúic. Toi báin, arekkán sobse beci dhoóñr sintar hóbor óilde, onorá só report mutabek báin, endilla ziín right group ókkol asé, human right endilla group ókkole dawa goijjé de, Israilor ziyólot mazé endilla manúic ókkol, Folostini manúic ókkol ziín dóri dóri ziyólot diyé de asé manúic, iínoré karunor cót ar endilla búkka, tiraicca rakér, búkka rakér ar karunor cót ókkol der engorí dawa goijjé báin. Endilla onorá báfo ze Israile báin fura duniyair muúntu Gaza mazé ettór bom mariyóre manúic ókkol mari féladde óile, e Israile bainda báin, buijjó né, ziyólor bútore fadde óile Folostinor manúic ókkolore hondilla zulum goríbo, yián to onoráttu hoó, añáttu bángi hoó no forer, onorá nize baze buzí farer hotá yián, hondilla gorí zulum gorí félaibo. Te Israilor torfóttu beca beci ziyól hánar mazé Israile zulum mara bordac gorí no fari, búkka raká bordac gorí no fari, beca beci manúic asé, beca beci no, beci házar manúic mori giyé de asé báin. Ziyól hánar zulumor kobza, endilla bordac gorí no fari. Toi báin, onorá ehón hóbor hoiyúm de yián loi buzí faribá, Israilor torfóttu hondilla hátiyar loi zulum ókkol gorédde yián báin. Report mutabek báin, 1 lak ton foijjonto hámla cúru goijjíl 2023 or mazé. 1 lak ton óde edún hátiyar Gaza mazé félaiye bóle báin. E report or mazé arekkán onorá buzíbolla bóli diyé de, ei 1 lak ton hátiyar iínoré zodi mani onorá zodi mut gorí baiththát buzíto só, anctowá nuclear bom, anctowá nuclear bom maille zendilla dóngco óibo Gaza mazé, endilla dóngco óiye, ar endilla hátiyar estemal goijjé. Anctowá nuclear bom maitto zendilla luksan óibo Gazat báin, zendilla manúic moitto, endilla Gaza mazé luksan óiye, báin, report or mazé. Anctowá nuclear bom báin, onorá nuclear bom sinó né? Endilla anctowá nuclear bom maille zendilla dóngco óito Gaza báin, endilla yíanot borabor dóngco óiye goi. Óde borabor anctowá nuclear maijjé fán dóngco óiye, yíanoré buzáito sádde báin. Te Israilor torfóttu hondilla hátiyar estemal goré ar beca beci hátiyar ókkol estemal goré de yián buzá za. Te báin, ekkán sobse dhoóñr hóbor báin, ze thaimor mazé báin Israil loi Arob dec ókkole códori goré, e thaimor mazé onorá só, Irelandor torfóttun ki hoiyé báin? Irelandor torfóttu hoiyé de añára Amerikaye domki dileyó, Amerikaye Irelandor uore pressure banaileyó, añára to kanunoré fas goijjúm. Israilottu kessú no loibolla bóli, Israile honó códori ókkolore no goríbolla bóli kanun fas goijjúm, en hoódde báin. Ki dece? Kiristan dece, Musolman dece no. Toi báin, házir sobse dhoóñr hóbor óilde Belgium ziyán asé báin, Belgiumor torfóttun Israile ziín Gazare fura kobza goríbolla bóli hoiyé, yíanolla bóli óre Belgium mazé Israilor zibá ambassador asé, ambassador dóri óre hoódde, tor dece ziín goríbo bóli hoór, Gazare kobza bilkul hélaf, te iín gorí no faribó, en gorí báin, zibá Israilor ambassador Belgiumot asé, ítare báin dóri óre alti falti mani Belgiumor torfóttu bout dhoilla hoiyé. Toi báin alosona goijjé yíanor babote, endilla fura duniyar mazé zodi Musolman dec asé, endilla beci Musolman decor mazé, endilla Arob dec ókkolor mazé hás gorí endilla Israilor ki asé, ambassador asé. Endilla Arob dec ókkole saito bóli faitto, ambassador ókkole iínoré dhahaiyóre tor dece ziín gorí hélaf iín bilkul gorí no faribó, uán yían bout hoibar de, kintu honó dece iínor hélaf kessú no hoó, kintu Belgium hoiyé. Kintu Belgium hoilé yá baade Belgiumor mazé aijjó foijjonto protest ókkol gorér, Folostinor supportor mazé Belgiumor manúic ókkol onorá beri bisó. Toi báin, añí onoráre goi ain video deháiyum, ziyán mane onorá direct saf saf dekíba de Israilor torfóttu direct eskulor uore hámla gorí eskulore dóngco gorí félaiye endilla. Ettór hámla goijjé, ettór hámla goijjé, onorá sailé buzí faribá Israile endilla hámla gorí fare de, eskulor uore endilla hámla gorí de, onorá video só. Video ma fura furi báin saf gorí dehá giyé Israilor torfóttu eskulor uore hottór hámla goijjé, onorá só báin. Éilla zodi hámla goré dé óile hodún manúic moribó, onora eggúa antas gorí nofaró. Beca beci manúic mara zaibó de sáf gorí dahá zar índilla hámlar mazé. Te bái Israel torfóttu índilla gorí gorí hámla ókkol, índilla gorí gorí éilla Gazar manúic ókkolore mare diya, sáf gorí dahá zar. Te bái arekkán sobse dhoóñr hóbor óilde bái Iranor torfóttu hoiyé dé, índilla Israele ziín ki goríbo hoór bái Gazare fura hoór kobza gorí félaibolla buli hoór, Gazar hálotor uore éilla zoldittú zoldi urgent joint mani OIC r meeting goríbolla buli Iranor torfóttu toiyari gorér bái. Mani Irane hoiyóre OIC r meeting goráibo, furafur mani ziín Israel torfóttu Gazar mazé gorér kobza goríbo hoór ya gorér de asé inorot. Te bái OIC ki goríbo de, mora OIC bái, OIC mora ebbe direct. Ebbe mora hoilé mora, OIC asé foijjonto Israelor kecót duari no fare aijja bosór, 2 bosór furar goi de bái. Índilla OIC asé, iye kessú gorí no fare, bos meeting gorí faribó, condemn gorí faribó. Fura duniyar musolman dec ókkol ar OIC eddur faribó, tarar oukat eddur asé de bái, yá bade nai. Toi bái, añí onoráre yar Racia de Ukrainor babote ziín asé, iínor hoiyum bái. Házir agottú Raciar iín hoiyum, yá bade Ukrainor iín hoiyum. Toi bái, Raciar torfóttu ziín Ukrainor uore hámla goijjé, hámla gorár mazé beca beci éilla dhoóñr zagare Raciar torfóttu kobza gorí gorí Ukrainor mazé goillé goi de éilla asé hámla gorí gorí. Toi bái, éilla zong bon gorédde óile Raciar torfóttu demand raikké de, Raciaye hoódde, añára ziín kobza gorí gorí goillé de asé Ukrainor mazé e zaga iín añáráre de féla foribó. Mani Ukrainor zaga ziín añára kobza gorí goillé de asé, Raciaye hoódde, zaga iín añáráre de féla foribó. En hoiyér bái, zibá Putin asé, onorá só riportor mazé íbar torfóttu demand iánor raikké, ar íbar torfóttu aró hoiyé de, ziín zaga añáráre di félaibó, di félai baade zaga iínoré fura duniyaittú fua foribó de hondilla hoilé, ó yián Raciar zaga, yián Ukrainor zaga no, yián Raciar zaga, en hoiyóre fura duniyaittú zaga yiánoré Raciar hoi mani lowa foribó. En hoiyóre bái Raciar torfóttu demand raikké. Ki hoiyé de? Ek lombor mazé añára zeddúr zaga kobza gorí goillí, ar Raciar border baade Ukrainor border zeddúr zaga kobza gorí goillí, yián añáráre de féla foribó, ar fura duniyaittú fua foribó de hondilla hoilé, iín yián Raciar zaga ói, yián Ukrainor zaga noó, en hoiyóre fura duniyaittú yiánoré mani recognize gora foribó, manneta diya foribó, en hoiyóre dec, yián Raciar zaga, Raciar decor elaka, en hoiyóre mana foribó, en hoiyóre bái Raciar torfóttu demand raikké. Toi bái, iínor bodolar mazé Ukrainottú ki juab diyé? Onorá Ukrainor juab fúno. Toi bái, Ukrainor torfóttu hoiyé de riport yián onorá aiccé yián só, yiánor mazé Zelenskyr torfóttu de, Ukrainor president Zelenskyr torfóttu juab diyé de, íte hoódde añára ek zora borabor, mani ekkán zaga dua Raciare añára ki no goijjum, zaga dua bilkul no diyum, zong bon gora foredde óile bon, bon zong solók, zong tákibo de, solat tái faribo de. Kintu añára zong bon gora foredde óile zong bon goijjum, kintu añára zaga diyóre bon gora foredde óile zong bilkul bon no goijjum, en hoiyóre bái, éilla Ukrainor presidentor torfóttu bilkul inkar goijjé, zong bon óile soli faribo de. Añára zaga di no faijjum, añára zaga diyóre, nizor decót zaga diyóre kiyólla zong bon gora foré, súnga sún, en hoiyóre bái, zibá ki asé yá, éilla Ukrainor president Zelensky asé, ítar torfóttu juab diyé bái. Sáf gorí juab di félaibo. Toi bái, yián hotá endilla uçí ki aiccé? Raciattú zaga diyé, hás gorí bái Donald Trumpor torfóttu iín goijjé de. Donald Trumpor torfóttu Raciare hoódde, ói mani éilla Ukrainottú zeddúr kobza goijjé zaga yián tui logói, ebbe direct Amerikar zagar dhoilla. Ukrainor raza Raciare, Ukrainor zagare hare loito hoódde, Raciare loito hoódde, Amerikar zaga loito hoódde no. Loito hoódde hone Amerikar president. Hoile federa hotá sóno bái, Donald Trump buijjó né bái, fol fol guna. Donald Trump to Amerikar torfóttu hoódde, Ukrainor zaga yián tuli loilo, to zong bon gorí féla. Ukraine hoódde añár zaga kiyólla tui dos gosí na, añár decór zaga. Amerikar decór zaga no to yián. Amerikar zaga no. Mone hoódde tor decóttu dec na zaga kiyólla Raciare. Añár decór zaga kiyólla Raciare dile zong bon goijjum. Har hotá bái, Ukrainor hotá óilde yián. Kintu Amerikaye zong bon goittó saádde keéngorí? Ukrainor zaga diyóre Raciare. Tobe iín zong ibá hono bon óibo de no. Dahá no zar bon óibo, kiyólla hoilé Amerikattú Raciaye manile Ukraine no mane, Ukraine manile Raciaye no mane bái. Iín sirif Donald Trump e natok gorédde Nobel Prize faibolla bóli zong bon goríbolla kucíc gorédde bái. Illa ki India Pakistan e zong bon goijjé, Israel de ar endilla Iran e zong bon goijjé, ar endilla Philippine de Thailand, sorry, illa Cambodia de Thailand e zong bon goijjé, endilla Azerbaijan de Armenia illa zong bon goijjé. Yá baade illa Raciar de Ukraine e zong bon gorí faredde mani, añí edin zong bon gorí, añí cántilla bóli ham goijjí yá. Eto decór zong bon goijjí, añáre Nobel Prize do. Engori Donald Trump e Nobel Prize olla bóli fattara zibá nei, olai bazi engori dagottú zong gorá bá, yá baade zong ite nize baade zong inor ki gorá bá, illa hótom gorá ere Nobel Prize olla bóli ki gorédde, fol dil fakka de bái. Tobe aijjar hóbor leddur, onora Raciar de Ukraine or gán hás gorí buzí faijjó bóli acá gorí. Tobe aijjar hóbor leddur, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ekka video lamba mikká óiye de bái, onora to buzí faijjó lamba kiyólla óiye de, ami report o beca beci no. Tobe onora video gán share gorí support gorí zaiba fottek bái. Te báiyain, aijja hóbor, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Onora bec kom gorí comment gorí hoi zaiba, ar subscribe no gorí subscribe gorí zaiba.